O gate sokro abo nangmani. Tangwi soka borok abo, boroni phaimani nwng? Ang Donlekhani phaimani, girja khai phaimani. Hwnkhe? Girja paiwi ang nogo thangnani, yang twi lai phaikha. Hwnkhe yang twi phaiphuru borok tang khai? Borok yang twi mane, borok mana khaio, ang bo borok mana khaimani no ang sio do, hwnkhe ang chalok phaio, hwnkhe abo borok gate soton ya, hwnkhe gate si soton ya, hwnkhe ba, hwnkhe ang bo twlwk kheno phaikha. Hwnkhe no aphuru no waisa hothat sa soton kha, hwnkhe ba nang kha hwnkhe. Nwng obo khaimani, nono khe yakrok bai talrok khwkha khe borok? Khlaima le khlai, aboni bagwi tal khlaimani bagwi no ang bo slow khe chalok kha ta. Ehe, yak bai se tal de khaikha bathak de hinwi. Khlaima le khlaio. Hwnkhe? Khlaima le khlai kha. Hwnkhe aphuru no ang borok yak tal khaiphuru no slow khe chalok. Hwnkhe ang bo kisa, ang khe borok hothat sa gate no khikhlaiya hinwi uansuk kha ta. Hwnkhe borok hai kheno hothat sa abo tongmano ang je ang chalok phaimani komok ya khe ang hai se lai sinai hinwi uansuk khe ba ang thwi thwi khamu. Ang aboni bagwi no slow khaiphuru no kalai thang kha ta. Hwnkhe sabo khiklai kha abo? Saide mansi sini. Oroni mane ko SPO rok no khiklai kha ta oro. Hwnkhe nwng aboni pore thana o phai se saka je, omo hai khe khaimani chaya hinwi rok se saka. Hwnkhe sama de saka borok no ani cycle bai no loge loge hospital le twlang kha. Hospital ani rang bai no naijak kha. Hwnkhe ang oro haino hai phai phinmani hwnkhe mane ang borok no kunu case bo khlainani naiya, kunu khlaiya. Hwnkhe tamo wngkha hwnkhe lama ordek jora ang sir bai cycle kaphuru si sir belai si bokhorok mihimwi tongkha bwle hinwi saka. Hwnkhe au mihinai no hinwi saka. Hwnkhe oko thung bandage rok thepakha. Aboni pore o nogo thangkha. Hwnkhe tiffin khaina naiman se adha ghonta nangkha. Mai chamaliya khunjur sajak eba, hwnkhe ani parani borok bai ma salaikha, hai hai sing tongkha, hwnkhe borokno oro phaimani hwnkhe kisa help rok de manno to. Oro je khiklaimani nini loge sabo sabo thangkha? Koi kwrwi. Koi kwrwi. Thanani borok kebo thangya? Khiklaimani thanani borok da, doctor da. Doctor o thangphuru? Khoroksa thangkha. Khoroksa thangkha. Hwnkhe borok kunu, borok obo khiklaimani borok chaya hinwi gosiya? Chaya hinwi bo gosiya. Nini de chaya hinwi sa? Borok nini bo chaya hwnya, nini bo, nini chaya, aphuru hwnkhe nini chaya hwnya, hwnkhe tabuk hwnkhe nwng no dus wngkha, nwng sabo ta borok. Sabo sa abo? Oroni borok no hwnkhe mana khaio hinwi sao ta. Hwnkhe nini o treatment khairimani abo sabo khlai rikha? Hwnkhe ang no, ang niji no rang rok ma rwkha ta. Nijini rang bai no? Nijini rang bai hwnkhe bo ani rang kayang tongkha hwnkhe ba 100 chubakha. Nini mung tamo? Santi Manik Molsom. Nini kami bor jaga? Kami hwnkhe Serthumpara. Serthumpara. Oro biyangni phaimani nwng? Donlekha girja khai phaimani, girja paiwi ang phaimani ta. Sari kaham joto hasteni lukurokno, jara nai tongnairokno. Chwng tini belai kheno kha dujak. Tangwi hinmale, chini Ompi PS ni bwskango kaisa durgotna wng thangkha. O durgotna wngkha omo hai, tini Kasku amchaio kaisa chini joining program choli tongo. O pandao chini Tipra Mothani president bo phaijak, chini TTAADC haphangni chairman bo phaijak. Haiphano panda cholakalin anaro kaisa message phaikha je khoroksa chini kormi thana bwskango injured wng tongkha hinwi. Sate sate no, songe songe no chwng koktwmano khwnawi chwng a pandano mosok yawi chwng pandani ongkhorwi ma phaikha. Phai chwng saimankha je chini kormi Santi Manik Molsom, chini Serthum Molsom kamini Ompi, South Ompi BC ni, bo thana bwskangtwi jephru bike bai, boni malkhung bai, bike bai jephru bo phai tongo, a jorao hothat khaiwi Ompi PS ni police kormi bono hothat khaiwi helmet kwrwi wngwi, helmet kwrwi nugwi bono kasuna naikha. Phiyaba borok bumai system khe kasuna thangkha, abo saimaliya. Je jototuk boni khuktwi chwng saimankha, abo totally illegally bhabe bono kasunani chesta khlaikha. Bo bathangnani no chesta khlaikha, phiyaba bo je speed o phai tongmani a jorao hothat khe check post no khiklai rwui bono kasunani chaitokma bai bo belai kheno gurutto bhabe injured wngkha. Boni chenglai rok phatwi thangkha, bono hospital o tubui treatment ma khaikha. Kintu bono je injured khainai rok police kormi, kebo phano bono chubaliya, kebo phano bono hospital treatment khaina bagwi chubaliya. And belai uanama singcha, police kormi jara ain ni asroyo tongnairok, borok illegally babe bahai khe khoroksa public bo locality area o bo two wheeler vehicle bai bo phai tongphuru hothat khaiwi hai khe kasuwi bono injure khlaiwi bono agat khlaiman. Obo kaisa belai kheno uanama singcha. Ei BJP IPFT ni sorkarni cholakalin chwng omo hai kwbangmano durgotna police rokni bisingtwi gotimani chwng nugwi tongo. Thangnai Agartala haino traffic police bai chini borok bujago. Tabuk chini Ompi o bo haino PS rokni, oro je OC, boni netritwe chini oroni borok salpotino harassment wng tongo. And chwng naio jototuk chini oroni public rok aggressive wngna swkang je police kormi illegally jebabe omo hai khe je obo khainai bono kaisa sasti nangthung, bono kaisa upojukto sasti nangthung. Karon wngwi mano boni thani license kwrwi, wngwi mano boni thani helmet kwrwi, helmet kwrwi, license kwrwi rokni bagwi ain already no kaisa khajak, borokno fine nadi, hoito bo court o borokno hajir khaidi hinwi borokno already borokni bagwi ain khajak. Tobe khe bo omo hai khe lama kasuwi khoroksano injured khaiwi, langma chotwi chotwi khaiwi borokno obo khainani, obo borokni kunu odhikar kwrwi, obo borokni kunu system o kwrwi. Hwnkhe sir, oboni twi naimwthang bedek bai kok rok salai na naikha? Ang SDPO, Ompi SDPO Uttam Bonik bai kok saka, bo tabuk Bhopal o tongo, Madhya Pradesh. And oroni OC no ang call try khaikha, phiyaba bo out of reach, reachable, bono aro call habya. Bo tabuk ang oro thana o swngwi naikha je ekjon chora o BJP ni kaisa tamo soba cholwi tongo, o soba no bo duty rwna bagwi thangjak, aro tower bo kaham khe maya. Hwnkhe boni bagwi OC bai chwng ang kok salai maliya, phiyaba ang thana o habwi phaijak.